Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, ibadallah. Syekh di sini memulai pertemuan kita pada malam hari ini dengan ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, memujinya serta selawat beriringkan salam semoga tercurah untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk keluarganya dan siapa saja yang membela beliau dan para sahabat-sahabatnya. Amma ba'd, kemudian beliau mengatakan, aku bersaksi bahwasanya tiada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala, dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah utusan dan nabinya. Amma ba'du, ibadallah. فكما هو معلوم في عنوان محاضرة هذه الليلة، وهي عن ما يتعلق بالفتن والأسباب التي يجتنب بها العبد الفتن. Sebagaimana telah kita ketahui bersama bahwasanya tema muhadharah pada malam hari ini adalah hal yang terkait dengan fitnah dan sebab-sebabnya, serta sebab-sebab yang dengannya seseorang bisa terjauh daripada fitnah. وعن علاج هذه الفتن، dan bagaimana cara penyelesaian dalam perkara fitnah ini. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، Nabi SAW telah mengkhabarkan kepada kita semua من أنها ستأتي فتن عظيمة، bahwasanya akan datang suatu fitnah yang sangat besar. وكلما بعد الزمان من زمن النبوة، kerap kali zaman semakin jauh daripada zaman para nabi, كلما عظمت الفتن وكثرت، maka akan semakin banyak fitnah dan semakin besar. والفتن قد تأتي فتن فيظنها العبد عظيمة وكبيرة. Fitnah yang muncul, terkadang sebagian manusia menganggap hal yang demikian adalah perkara yang sangat besar. فتأتي بعدها فتنة أعظم منها، فيقول العبد الفتنة الأولى أخف. Ternyata datang fitnah setelahnya, fitnah yang lebih besar daripada yang pertama. Maka orang yang pertama mengatakan, ternyata fitnah yang kita alami saat ini lebih ringan daripada fitnah yang setelahnya. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فتن sebagaimana Nabi SAW bersabda, فتن تموج كموج البحار، fitnah yang akan melanda bagaikan ombak lautan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في وصف الفتن فتن كقطع الليل المظلم. Nabi SAW juga menyabdakan dalam mensifati fitnah tersebut seperti potongan gelapnya malam. وقال عليه الصلاة والسلام عند قوله فتن كموج البحار، dan Nabi SAW menyabdakan terkait perkara fitnah bagaikan ombak yang sangat besar. قال تأتي الفتن يرقق بعضها بعضا. Fitnah itu akan melanda dan dia bertumpuk satu dengan yang lainnya.
قال النبي صلى الله عليه وسلم تأتي الفتنة فيقول المؤمن هذه مهلكتي. Fitnah itu tiba, datang fitnah tersebut, maka seorang muslim berkata, inilah yang dapat menghancurkan dan membinasakanku. قال فتأتي الفتنة بعدها بعد الأولى فيقول المؤمن هذه أي مهلكتي. Maka datang fitnah yang setelahnya, daripada fitnah yang sebelumnya, dia berkata, inilah yang dapat menghancurkan. أي أن الفتن تأتي متتابعة ومتوالية. Maksudnya adalah fitnah itu akan datang silih berganti. وتأتي الفتنة أول شيء فيراها المؤمن فتنة عظيمة. Fitnah tatkala datang, pertama kali manusia menganggap fitnah tersebut adalah fitnah yang sangat besar. فتأتي التي بعدها وتكون أعظم من الأولى. Ternyata fitnah yang kedua datang lebih besar daripada fitnah yang pertama. فما هو المخرج من الفتن؟ Lantas bagaimana solusi dari jalan keluar terhadap fitnah tersebut? قال النبي صلى الله عليه وسلم في تتمة هذا الحديث. Nabi SAW bersabda dalam kesempurnaan hadis ini, فإن استطعت أن تأتيك منيتك وأنت على الكتاب والسنة أو بما معنى كلام النبي صلى الله عليه وسلم. jika engkau sanggup terus berada di atas jalan Nabi SAW walaupun kematian menghampirimu. فالعاصم من الفتن والسبب الذي ينجي العبد من الفتن، hal yang dapat membentengi manusia dari fitnah dan sebab keselamatan manusia daripada fitnah هو الاعتصام بكتاب الله عز وجل. tidak lain yang demikian adalah berpegang teguh dengan kitab Allah Al-Quranul Karim وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم. dan dengan berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW. النبي صلى الله عليه وسلم يقول تركت فيكم شيئين. Nabi SAW menyabdakan, aku tinggalkan kepada kalian dua perkara. ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي. Kiranya apabila kalian berpegang teguh dengan dua perkara tersebut, niscaya kalian tidak akan pernah tersesat setelahku. Kitabullah wa sunnati. Dua perkara itu adalah Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. فالتمسك بالكتاب والسنة berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah سبب للعصمة من الضلال. itu merupakan sebab seseorang terlindungi dari kesesatan وسبب للنجاة من الفتن. dan merupakan sebab keselamatan manusia dari fitnah. فالفتن كثيرة ومتنوعة. Fitnah itu sangat banyak, bahkan berbagai jenisnya. فتن في الدين وهي أعظم الفتن. Fitnah yang terbesar diantaranya adalah fitnah agama. وفتن في الدنيا. Fitnah yang menimpa kepada dunia seseorang. ولا يغتر العبد بنفسه من أن يقع في الفتن. Jangan pernah seseorang tertipu dengan jiwanya sendiri tatkala dia terjerumus dalam sebuah fitnah. فإذا رأى العبد الفتنة Apabila seorang hamba melihat suatu fitnah, فالواجب أن يبتعد عنها. menjadi kewajiban baginya menjauh, menghindar daripada fitnah tersebut. ولا يخوض في هذه الفتنة. Dan jangan yaqrubu, يدخل. dan jangan masuk dalam fitnah tersebut. فإن الذي يجتنب الفتن يسلم من Orang yang menjauh الفتنة. diri,
yang orang yang menjauhkan dirinya dari fitnah, dia akan selamat dari fitnah tersebut. أما من دخل في الفتنة وخاض فيها بالكلام أو بالفعل فهذا يوشك أن يقع في الفتنة. Adapun orang yang turut campur dalam perkara fitnah tersebut, baik ucapan atau perbuatan, dikhawatirkan dia terjerumus dalam fitnah itu. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول في واصفا حال العبد مع الفتن، حال العباد مع الفتن. Oleh karenanya Nabi SAW menyabdakan dalam rangka mensifati kondisi seorang hamba dalam satu fitnah. قال القاعد أي في الفتنة خير من الماشي. Beliau mensifati orang yang duduk dalam menghadapi fitnah itu lebih utama dibandingkan orang yang berjalan. أي الذي يجلس ولا يتدخل في الفتن لا بكلام ولا بفعل خير من الذي يمشي في الفتنة. Orang yang duduk yang tidak turut campur dengan ucapan dan perbuatan, dia lebih baik dibandingkan orang yang berdiri turut campur dengan masalah fitnah tersebut. قال والماشي خير من الساعي. Orang yang berjalan lebih utama dibandingkan orang yang berlari kecil. يعني الذي يمشي وبطيء في الفتنة لربما يخوض قليلا، الذي يسعى يخوض أكثر. Orang yang berjalan dia lebih lambat termasuk terjerumus dalam fitnah tersebut dibandingkan orang yang berlari kecil, bisa jadi dia lebih cepat masuk ke dalam fitnah itu. قال النبي صلى الله عليه وسلم ومن استشرف لها تستشرفه، أي من وقف للفتن وخاض ودخل في الفتن فإنها تأخذه معه الفتنة. كيف يعني؟ من وقف وخاض في الفتن فإن الفتنة تأخذه فيفتن والعياذ بالله. من خاف من استشرف خاض في الفتن دخل في الفتن. Barang siapa yang istasyrafa, yaitu turut campur masuk ke dalam fitnah tersebut, maka dia akan terhempas dengan ombak fitnah tersebut. والواجب علينا جميعا أن نكون من قال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم. Kewajiban bagi kita semua menjadi seperti apa yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. يوشك أن يكون خير مال المسلم. Hampir-hampir sesuatu yang lebih baik bagi seseorang muslim, غنم يتتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر يعتزل الناس. seorang yang melarikan diri dari fitnah seperti orang yang membawa seekor kambing di satu hutan yang jauh dari manusia, dia menghindar dari manusia. وجاء في حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أخبر عن الفتن Telah datang pula dalam riwayat yang lain tentang apa yang Nabi SAW kabarkan terkait dengan masalah fitnah. أمر باعتزال الناس. Nabi SAW perintahkan kepada manusia untuk meninggalkan manusia, yakni menjauhkan diri dari manusia. وكذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم Demikian pula Nabi SAW kabarkan أنه يجب وينبغي على العبد عند حصول الفتن bahwasanya seyogyanya bahkan menjadi kewajiban bagi seorang muslim dalam menghadapi satu fitnah أن يؤمن بالله أن تأتيه منيته وهو يؤمن بالله عز وجل. bahwasanya dia hendaknya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, akan datang kepadanya kematian dan dia yakin yang demikian kepada Allah Subhanahu wa taala. وذكر قال وليأتي إلى الناس أي العبد
Nabi SAW menyebutkan dan datang kepada manusia, maksudnya seorang hamba الذي يحب أن يؤتى إليه أي يعامل الناس بما يحب أن يعامل به, yaitu senang dengan manusia dengan apa yang dia bermuamalah dengannya. يعني في حال الفتن الواجب علينا جميعا عند حصول فتنة, tatkala dalam kondisi fitnah menjadi kewajiban bagi kita semua tatkala terjadinya fitnah, وخاصة فيما بين الإخوان, terkhusus fitnah tersebut beredar antara ikhwan, antara saudara-saudara Islam. وتكثر في هذا الزمان مثل هذه الفتن, Fitnah yang model seperti ini sangat banyak pada zaman sekarang. لتقارب الناس, Karena saling dekatnya manusia, dekatnya hubungan antara manusia. ولسرعة نقل الأخبار, Karena sangat cepatnya beredarnya informasi. فأصبح الناس كأنهم في قرية واحدة, Manusia seakan sekarang berada di dalam satu perkampungan. بسبب مواقع التواصل الاجتماعي, Disebabkan grup-grup yang ada pada grup-grup yang ada. فمن يعني الفتن التي تحصل ما يحصل بين الإخوان, Fitnah yang terjadi di antara para ikhwan. فالنبي صلى الله عليه وسلم أرشد في الحديث المتقدم Nabi SAW telah memberikan petunjuk sebagaimana hadis yang telah berlalu. عند حصول الفتن Tatkala fitnah itu terjadi, قال وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه, dan hendaknya dia datang kepada manusia yang dia senang datang kepadanya. لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام عند حصول الفتن؟ Kenapa Nabi SAW mengucapkan ucapan demikian tatkala terjadi fitnah? لأن هذا من أعظم أسباب ذهاب الفتن فيما بين الإخوان. Karena yang demikian merupakan sebab terbesar untuk menyingkirkan fitnah yang terjadi antara ikhwan. فإذا يعني حصلت فتنة بين الأخ وأخيه, apabila fitnah terjadi antara dua saudara بسبب كلام نقل إليه, disebabkan satu ungkapan yang ternukilkan kepadanya, فإنه إذا عمل بحديث النبي صلى الله عليه وسلم, sesungguhnya apabila dia mengamalkan terhadap hadis Nabi SAW, وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه, dia datang kepada manusia yang senang untuk didatangi kepadanya, فإنه مباشرة عند نقل الكلام إليه يجعل نفسه مثل هذا الأخ, dia akan langsung menjadikan ucapan tersebut seperti orang yang dia datangi tersebut. فهو ماذا سيعامل هذا الأخ؟ بماذا سيعامله؟ Bagaimana, apa yang akan dia lakukan terhadap orang tersebut? سيعامله مثلا بالأذية, سيؤذيه, Dia akan melakukan sesuatu yang dapat mengganggunya. أذية باللسان أو لربما باليد, Gangguan bisa jadi lewat lisan atau lewat tangannya. فهذا الذي آذى أخاه Orang ini yang mengganggu kepada saudaranya بأي أذية, dengan bentuk gangguan apapun itu. هل يحب أن يؤذى هو؟ Apakah dia sendiri suka diganggu? يحب أن يسب؟ Apakah dia suka dicela? لا يحب, صح؟ Tentu dia tidak akan suka, betul? إذا كان لا يحب أن يؤذى, Kalau begitu, apabila dia tidak senang untuk dicela, diganggu, فلا يؤذي غيره, maka hendaknya dia tidak mengganggu yang lainnya. فلا يؤذي غيره. Tidak mengganggu yang lainnya. وكذلك الذي نقل الكلام, Demikian pula orang yang menukilkan kalam, ucapan إلى غيره, kepada orang lain, هل يحب أن ينقل إليه كلام فيه سب له؟
Apakah dia senang kalau ada ucapan yang dinukilkan kepadanya? Ucapan tersebut adalah ucapan yang mencela dirinya? Tentu tidak. لا يحب هذا الشيء. Dia tidak akan menyukai hal tersebut. فإذا كان لا يحب Apabila dia tidak menyukai hal tersebut, فإنه لن ينقل الكلام. dia tidak akan pernah menukilkan ucapan tersebut. إذن Kalau begitu, فهذا من أعظم أسباب إخماد الفتنة وذهاب الفتنة. ini merupakan sebab tersingkirnya fitnah. إذن أنا إذا كنت سأؤذي أخي فتنة. Satu contoh, misalnya, aku mengganggu saudaraku dengan sebuah fitnah. أنا يعني أتذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Sedangkan aku mengingat dengan hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam, أني لا أحب أيضا أن أؤذى. Aku sendiri tidak suka kalau aku diganggu. إذن فأترك الأذية. Niscaya aku akan tinggalkan gangguan tersebut. هنا تقف الفتنة. Disinilah akan berhenti fitnah itu. لكن إذا أذيت أخي, akan tetapi apabila aku mengganggu saudaraku, فإنه سوف ينتقم. dia akan membalas gangguan tersebut. وبعد ذلك يتعصب لي من يحبني. Kemudian setelah beberapa saat akan terbentuk fanatisme terhadap orang yang menyukaiku. وهذا الأخ يتعصب له من يحبه. Dan itu lawanku akan membentuk akan membentuk fanatisme terhadap orang yang mencintainya. فأولا كان أخ مع أخ. Pertama, dulu awalnya mereka hubungan permusuhan antara satu dengan yang lain, yang satunya. ثم بعد ذلك يكون لربما 100 مع 100. Kemudian mi'ah. Ya. Kemudian setelah beberapa saat bukan hanya satu dengan satu, tapi 100 dengan 100. ثم بعد ذلك حدث بما ولا حرج بما يحصل من الشرور من الفرقة والتهاجر والتقاطع التدابر. Kemudian engkau boleh sebutkan apa saja berbagai permasalahan dalam perselisihan, kebencian, permusuhan, saling memunggungi, memusuhi. فهذه من الفتن. Ini merupakan fitnah. ليس الفتنة فقط هي ما يحصل من قتال بين المسلمين. Fitnah bukan sekedar terjadinya perperangan antara kaum muslimin. وما يحصل بين العالم وآخر من أو نقول ما يحصل من فتنة الشبهات والشهوات. Fitnah bukan sekedar apa yang terjadi pada seseorang dari syubhat dan syahwat. وإنما أيضا الفتنة التفرقة فيما بين الإخوان. هذه من أعظم الفتن. Fitnah juga bisa terjadi antara pertikaian saudara, ikhwan, dan ini merupakan fitnah terbesar. فنحن إذا عملنا بأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم, apabila kita berusaha untuk mengamalkan hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam, سلمنا من الفتن. سلمنا من الفتن. Kita akan selamat daripada fitnah. ونجونا من الفتن. Dan kita akan sukses berhasil dari fitnah tersebut. لكن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, akan tetapi sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, أن عند حصول الفتن تذهب العقول. bahwasanya apabila fitnah terjadi, akal pun akan hilang. فبعد ذهاب العقول يصير الرجل كالمجنون. Setelah hilangnya akal seseorang, maka manusia seperti orang gila. فيعمل أعمالا لا يعملها عاقل. Dia akan melakukan perbuatan yang tidak pernah dilakukan oleh orang yang berakal. فلذلك أولا, oleh karenanya yang paling pertama, قبل حصول الفتن, sebelum terjadinya berbagai fitnah, عليك التحصن, hendaknya dirimu membentengi dari fitnah tersebut, والاعتصام, dan iqtisad, اعتصام, dan berpegang teguh
بكتاب الله عز وجل وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم. dengan Al-Quran dan As-Sunnah. تركت فيكم شيئين ما تركت فيكم شيئين ما أن تمسكتم بهما. Aku tinggalkan kepada kalian dua perkara. Apabila kalian berpegang teguh dengan dua perkara tersebut, لن تضلوا بعدي. niscaya kalian tidak akan pernah tersesat setelah peninggalanku. كتاب الله وسنة. Al-Quran dan As-Sunnah. والفتن من الشر. Dan fitnah bagian dari perkara yang sangat buruk. فلذلك ينبغي على العبد أن يعرف الشر. Oleh karenanya, seyogyanya seorang hamba mengenal perkara buruk tersebut, لكي يجتنبه. agar dia bisa menghindarkan dirinya dari perkara buruk itu. فكما جاء في حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنه، sebagaimana datang satu riwayat dari Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. قال كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير. Beliau mengatakan, dahulu manusia bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam berbagai hal kebaikan. وكنت أسأله عن الشر. Sedangkan aku bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam berbagai keburukan. مخافة أن يدركني. Karena aku khawatir apabila keburukan tersebut menimpaku. كما يقول الشاعر، Sebagaimana seorang penyair berkata, عرفت الشر لا للشر. aku kenal dengan perkara buruk bukan untuk melakukan keburukan. أي أنه يعرف الشر ليس لأجل أن يعمل الشر. Maksudnya dia mengetahui satu keburukan tersebut bukan maksud dia untuk melakukan keburukan itu, ولكن لتوقيه أي لاجتنابه. akan tetapi dia mengetahui keburukan untuk berlindung dirinya darinya, dan maksudnya menghindarinya. ومن لا يعرف الشر من الخير لا يميز بين الشر والخير. Barang siapa yang tidak mengetahui keburukan dari kebaikan, maksudnya tidak bisa membedakannya, يقع فيه أي يقع في الشر. niscaya dia akan terjerumus di dalam lubang keburukan. فأنت تتعلم يعني تتعلم الشر. تتعلم الشر Engkau mempelajari perkara-perkara buruk, لأجل أن تجتنبه. tujuannya agar engkau dapat menghindari dirimu dari keburukan tersebut. فقال حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه وأرضاه، Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu berkata, قال مواصلا في الحديث، قال يا رسول الله إن كنا في جاهلية وشر. kita menyambungkan hadis tersebut. Hudzaifah mengatakan, wahai Rasulullah, dahulu kita berada dalam kondisi jahiliyah dan keburukan. فجاءنا الله بهذا الخير. Kemudian Allah mengkaruniakan kepada kita dengan kebaikan ini, أي بمبعث النبي صلى الله عليه وسلم. dengan diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. فهل بعد هذا الخير من شر؟ Apakah setelah datangnya kebaikan ini akan datang keburukan? قال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, benar. فقال فهل بعد هذا الشر من خير؟ Maka beliau mengatakan kembali, apakah setelah keburukan ini ada kebaikan? قال النبي صلى الله عليه وسلم نعم وفيه دخن. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, benar, setelah keburukan akan ada kebaikan. Setelah kebaikan akan ada keburukan, dan padanya dakhan, ada asap, ada kabut yang menutupinya. قال حذيفة وما دخنه يا رسول الله؟ Maka Hudzaifah bertanya, apa yang dimaksud dakhan wahai Rasulullah? قال أقوام يستنون بغير سنتي. Maka Nabi SAW menjelaskan tentang makna dakhan itu, manusia-manusia yang dia mengambil sunnah bukan dari sunnahku. أي يأتون بالسنن يزعمون أنها سنن ولكن ليس من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Mereka mendatangkan sunnah. Mereka menganggap itu sunnah, padahal yang demikian tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. ويهتدون بغير هدي. Dan mereka mengambil petunjuk bukan dari petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam.
يأتون بهدى ويزعمون أن هذا هو الهداية وهو